Раҫҫейре кино, Чӑваш Енре ӗҫ ҫынни Красноармейски районӗнче Элли Юрьев ҫулталӑкӗ вӗҫленчӗ. 2016 район кун-ҫулӗнче мӗнле йӗр хӑварнине Трак енсем пухура пӗтӗмлетрӗҫ. Тухса калаҫакансем 15 ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ Совет Союзӗн, Раҫҫей тата Чӑваш халӑх художникне, Чӑваш Республикин Константин Иванов ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреатне, Шупашкар хулин хисеплӗ гражданинне Элли Юрьева ырӑпа аса илчӗҫ. Вӑл тӑван халӑх валли тунӑ пархатарлӑ ӗҫсене шутласа ҫитерме те ҫук. Элли Михайлович Чӑваш Республикин ялавӗпе гербӗн тата Шупашкар паллин авторӗ. Живопись енӗпе те, сӑнарлӑ ӳнер енӗпе те, графика енӗпе те, хулана ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртес енӗпе те Шупашкар хулине ҫав тери нумай ӗҫ турӗ. Кӗнеке издательствинче вӑл ҫӗршер кӗнеке илемлетсе ҫав кӗнекесен сумлӑхне ӳстернӗ. Унӑн вулакана илӗртеслӗхне хӑпартнӑ ҫав ӳкерчӗксем пӗтӗ. Унӑн ячӗ пирӗншӗн, унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пирӗншӗн яланах сумлӑ, пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Иртнӗ ҫул районта Элли Юрьева халалланӑ ӗҫ-пуҫ нумай йӗркеленӗ. Хальхи вӑхӑтра уйрӑмах кирлӗ профессисен сумне ӳстерессипе те чылай тӑрӑшнӑ. Ҫавна май пухура ӗҫ паттӑрӗсене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Район аталанӑвне сумлӑ тӳпе хываҫҫӗ вӗсем. Ҫулталӑк кӑтартӑвӗсем ҫак кӑҫалхи 16-мӗш ҫул пирӗн аванах тесе каламалла. Промышленноҫӗпе илес пулсассӑн, ял хуҫалӑх енӗпе илес пулсассӑн пирӗн кӑтартусем аван кӑҫал. Производство ял хуҫалӑх продукци илессине, туса илессине те ӳстерсе пытӑмӑр. Аш-какай туса илесси пӗлтӗрхипе танлаштарсан 120%, сӗт сӑвасси 101%. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ каласа хӑвармалла, кунта ял хуҫалӑхӗнче паянхи кун пирӗн выльӑх-чӗрлӗх шучӗ ӳсрӗ, ӗне сӑвакансен шучӗ ӳсрӗ. Каласа хӑварас килет, ял хуҫалӑх аталанасси пирӗн пур тесе, мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗрен фермӑсем строить тӑватпӑр. Пухура районӑн ҫитес ҫулхи тӗллевӗсене те палӑртрӗҫ. 2017-мӗш ҫул Аннепе атте ҫулталӑкӗ пулнӑ май ҫемьесене ҫирӗплетес тата пулӑшу парас тӗлӗшпе ытларах ӗҫлеме палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Юрий Васильев.